Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инеиҵыху аилацәажәара мҩаԥигеит аԥсшьаратә сезон аиҿкаара ирызкны. Аҩныҵҟатәи аиҿкааратә зҵаатәқәеи ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра зду аусбарҭа аусуреи ирзааҭгылеит Жәлар Реизара аилатәараҿы. Аҟәа иҟоу Москва аҩны анапхгара Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа ацхыраара арҭеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инеиҵыху аилацәажәара мҩаԥигеит. Ҷыдала уи аԥсшьаратә сезон азҵаарақәа ирызкын. Аиԥылара иалахәын атәыла ахада иусбарҭа анапхгара, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, араионқәа рхадацәа, асасааирҭақәа реиҳабацәа. Аиԥылара аарту атәыла ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, иахьазы ҳтәыла аԥсшьара аамҭа иахьынӡазыҟаҵо, иҟоу аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи ртәы рылацәажәаразы инеиҵыху аилатәара амҩаԥгара шазыӡбаз. Ҳара ҳхықәкы аԥсшьара ҳәа иаауа асасцәа иахәҭоу адкылара рыҭара, иҟоу ауадаҩрақәа раԥыхра ауп, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада. Иахьатәи аамҭазы атуризм аҿиара дазааҭгыло ажәахә ҟаиҵеит атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Иара иҳәеит, имҩаԥгаз аҭҵаарақәа рыла иҳаҩсыз ашықәсазы аԥсшьара ҭыԥқәа рахь Аԥсны аҩбатәи аҭыԥ шааннакылаз атәы. Ҳазҭоу ашықәсазы аԥсшьара ахәԥса 30 процент иацлар алшоит, уи азы аныра ҟанаҵоит адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, иҳәеит аминистр. Аекскурсиатә обиектқәа рҟны акәзар, араҟагьы ахәԥса иацлеит, иҳәеит Хышба. Ҳреспубликаҿы сынтәа иаатуа асасааирҭа ҿыцқәа дырзааҭгыло иазгәеиҭеит урҭ рхыԥхьаӡара шмаҷым, аныра шыҟарҵо акурорт аҿиаразы. Возрос спрос и на качественный отдых, комфорт, разнообразие услуг и досуга во время отдыха. Эта тенденция имеет место и с вводом более высокого качества объектов. К началу курортного сезона открываются ряд таких новых объектов. Отель «Апсны» в курортном посёлке Бамбора на 200 номеров. Пансионат «Нарт» на 268 номеров. Отель «Гранд Отель Сухум», обновлённый дом отдыха «Золотые пески», город Пицунда, бывший Кудры. Отель «Апсилия» в городе Сухум, парк-отель «Скайтерра» в Новом Афоне, бывший отель «У монастыря». Это всё оказывает положительное влияние на развитие курортной сферы республики и, в общем, обеспечивает стабильный спрос на отдых. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дазҿлымҳан асасааирҭа ҿыцқәа ирықәхарџьыз аԥара, аусурҭатә ҭыԥқәа шаҟа аартыз, аха азҵаара аҭак нҭырҳәацааны имоуӡеит. Убри азы аминистр идиҵеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны арҭ обиектқәа дырҭааны игәеиҭарц азы. В течение месяца всё обойдёте с главами, возьмёте всё на учёт, посчитайте, сколько денег было вложено в прошлом году. Когда будем подводить итоги туристического сезона, нам об этом расскажете. Атуризм аминистр иҳәеит, дара хықәкыла ахылаԥшра шарҭо ааигәа ицәырҵыз изакәанымкәа аекскурсиақәа мҩаԥызго агидцәа рхьырхәразы. Дара Аԥсны аганахьала аҭоурыхтә фактқәа еилаганы аԥсшьаҩцәа ирзеиҭарҳәоит. Иара убасгьы иҳәан, Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҿы акурорт аамҭазы аԥсшьаҩцәа раамҭа ахьырхырго аԥшаҳәаҿы ашәарҭадара рзаԥҵаразы аус иамоу ахылаԥшра. Ҭемураз Хышба иҳәеит, аиқәырхаратә станциақәа зехьынџьара ишаартым. Атәыла ахада дазҵааит ари аҩыза аҭагылазаашьа зыхҟьо, насгьы иазгәеиҭеит азҵаара иаарласны аӡбара шахәҭоу. Аԥсшьарҭатә аамҭа иалагӡаны ҳтәыла ауааԥсыреи уи асасцәеи ршәарҭадара ахьчаразы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа имҩаԥнаго аусурақәа ртәы дазааҭгылеит аминистр Вальтер Быҭәба. Иара иҳәеит, араионқәа зегьы рҿы дара русбарҭақәа русура шырӷәӷәо, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿы агәаҭарақәа шымҩаԥыргало, амшын аԥшаҳәаҿы акәзаргьы русзуҩцәа шыҟало. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дазҿлымҳан асасааирҭа дуқәеи хаҭалатәи адкыларҭақәеи рҿы авидеорбагақәа ықәгылоу иқәгыламу, иқәгыламзар аԥшәмацәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны иқәдыргыларц. Ҳара еилаҳкаауазароуп ҳасасцәа ршәарҭадара акыр шаҵанакуа. Асасааирҭақәеи акрыфарҭақәеи рҿы авидеорбагақәа анықәгылоу шәара шәусура арманшәалоит, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Иара убасгьы аиԥылараҿы дықәгылеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Аминистр иазгәеиҭеит, иахьазы ахәышәтәырҭақәа зегьы шазыхиоу акурорт аамҭа. Убри аан иҳәеит, ковид чымазара зманы иҟоу ҳәа ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу аӡәгьы дшыҟам. Убри аамҭазы Гәдоуҭатәи агоспиталь макьаназы аус аулоит. Аԥхынразы еиҳараӡак ихыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа зыдҵаало ҳәа иԥхьаӡоуп Гагреи Пицундеи рхәышәтәырҭақәа, иҳәеит иара. Атәыла ахада дазҵаауан ари ахырхарҭаҿы аиҵахарақәа ыҟоу иҟаму. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа иқәгылараҿ иҳәеит, ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡан 20-ҩык аԥсшьаҩцәа аӡы ишахәаҽыз. Амашәыр еиҳарак изыхҟьо арыжәтәи амшцәгьақәеи раан амшын аҭалареи шракәу. Иара убасгьы аусураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа ируакуп ашьхарахь амаршрут ылхны зхатә гәаԥхарала ихало аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Амашәыр иақәшәар, ҳара иахьыҟоу аҭыԥ аԥшаара ҳцәыуадаҩуп, иҳәеит иара. Атәыла ахада убри аан дазҵааит адырра рымаӡамкәа амаршрут ылхны ныҟәара ицаз ашәарҭара ианақәшәалак, урҭ рыԥшааразы ахаҿ зхахьы изгода ҳәа. Лев Кәыҵниа иҳәеит, иахьазы аҳәынҭқарра ахахьы ишаго, аха уи азҵаара иахәаԥшраны ишыҟоу. Аиԥылараҿы иара убасгьы иқәгылеит араионқәа рхадацәа. Дара иаазыркьаҿны иазааҭгылеит иахьазы аԥсшьара аамҭа рраионқәа иахьынӡазыҟаҵо, иҟоу аихьӡарақәеи ауадаҩрақәеи ртәы. Аиԥылара ахыркәшамҭаз атәыла ахада аихшьаала ҟаиҵеит. По всей территории Абхазии, по всей территории Абхазии на главной трассе дорожная разметка должна быть нанесена. Это первое. Круглогодично будем вести работы по очистке территории. Кроны деревьев, ветки высохшие, кустарники. Обзор на море везде открыть. Надо будет приобрести местами гербициды, воспользоваться ими. Приобретайте гербициды, воспользуйтесь ими. С Псоу до восточной границы всё у нас должно работать, всё у нас должно быть чистенько, всё должно быть аккуратненько. Более того, я говорил об этом, давал поручения. У нас огромное количество разных заведений вдоль трассы. И пусть посадят деревья красивые. Сколько там магазинов, посмотрите и нарисуете: здесь такие-то деревья, здесь такие деревья, здесь такие деревья, и обяжете. Аилатәара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа аефир иазырхиахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа. Адепутатцәа злацәажәоз аҩныҵҟатәи аиҿкааратәи зҵаарақәа ракәын. Убасгьы иазыӡырҩит Аԥсны ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра зду Асида Шьаҟрылԥҳа иҳаҩсыз ашықәсазтәи лусура алҵшәақәа рзы ажәахә. Еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Асессиа аилатәара аартуа Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иазгәеиҭеит хадаратәла аилатәараҿы ирыхәаԥшран ишыҟоу аҩныҵҟатәи аиҿкааратә зҵаарақәа. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа, иара убас иахьатәи аилатәара иалахәу зегьы, асессиа аусуразы иҟоу адепутатцәа рхыԥхьаӡара азхоит, азин сышәҭозар, изаамҭанытәи Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара аартуп ҳәа иазысыԥхьаӡарц. Адепутатцәа ирыдыркылоз ақәҵара инақәыршәаны ареспублика адвокатцәа рпалата аквалификациатә комиссиа далаҵан Дмитри Маршьан, иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аквалификациатә коллегиа далаҵан апарламент адепутат Алхас Ҳагба. Ари аколлегиа убасгьы далаҵан Алмас Акаба. Анаҩс ишьақәдырӷәӷәеит апарламенттә хеилакқәа рлахәылацәа рхыԥхьаӡара. Асессиа аилатәараҿы иӡбан апарламент арегламент аԥсахразы аусутә гәыԥ аԥҵара. Дара ҳаԥхьаҟа аус адырулароуп арегламент ашьақәгылашьа азҵаара, анаҩс ауп ианрыдыркыло. Адепутатцәа аиҳабыра азин рырҭеит аҳабла Гәылрыԥшь азааигәара ақыҭанхамҩатә дгьыл анхарҭатә категориа ашҟа аиагара. Убри аан адепутат Резо Занҭариа иҳәеит ас еиԥш иҟоу азҵаара маҷқәа араион анапхгареи аизареи ирыӡбартә азин шрыҭатәу, ишрыцхраатәу анхара зҭаху ауааԥсыра. Адепутатцәа ирҳәеит ари азҵаара ҳаԥхьаҟа ишазхәыцуа. 2021 шықәса рзы имҩаԥгаз аусурақәа ртәы далацәажәеит ауаҩы изинқәа рзы ареспубликаҿы аҭакԥхықәра зду Асида Шьаҟрылԥҳа. Лажәахәаҿ раԥхьа илҳәеит афбатәи ааԥхьара адепутатцәеи лареи аус шырзеицымуз атәы. Агәыӷрагьы аалырԥшит уажәтәи адепутатцәеи ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра зцу аппарат иҳәоу еиқәшәала аус еицыруп ҳәа. Иазгәалҭеит иҳаҩсыз ашықәсазы 200-ҩык инарыцны дара ишрыдҵаалаз, еиуеиԥшым аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа рзинқәа ахьеиларгоз азы. Асида Шьаҟрылԥҳа лажәақәа рыла, хаҭала ирыдыркылеит 150-ҩык. Ажәахә анаҩс ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра зду рҭак ҟалҵеит адепутатцәа рызҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа иҟоу Москва аҩны анапхгара Очамчыратәи араион хәышәтәырҭа амедицинатә мыругақәа арҭеит. Аус мҩаԥгатә иалахәын Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа, араион хәышәтәырҭа аиҳабы Мадонна Кьышьмариаԥҳаи. Амедицинатә мыругақәа рыҭара ашҟа ииасаанӡа Москва аҩны ахаҭарнак Александр Бигәааи Мадонна Кьышьмариаԥҳаи аусеицуразы ашәҟәы рнапы аҵарҩит. Акциа иабзоураны Очамчыратәи араион хәышәтәырҭа иаҭоуп ашьақәыӷәӷәара шәагақәа ааба, амедицинатә лабақәа хәбеи аколиаскақәа хԥеи, иара убас 20 глиукометр. Ацхыраара арҭеит ахәышәтәырҭа иҟанаҵаз аҳәара инамаданы. Аиԥш зеиԥшу аус мҩаԥгатәы еиҿыркаауеит есышықәса, иҳәеит Аҟәа иҟоу Москва аҩны аиҳабы Александр Бигәаа. Араион хәышәтәырҭа аиҳабы Мадонна Кьышьмариаԥҳа иазгәалҭеит, амыругақәа астационар аҟны мацара акәымкәа, аполиклиникаҿгьы ишыцхыраагӡахо. Убасгьы лара илҳәеит, амыругақәа рыхәҭак зымаха-зышьаха уашәшәыроу ауааԥсыра ишрырҭо. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика акафедра аиҳабы, апрофессор Гәырам Амқәаб онлаинла ажәахә ҟаиҵеит апрофессор Всеволод Ружников 100 шықәса ихыҵра иазку аабатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциаҿы. Ажәахә «Радио как культурное пространство Республики Абхазия 1932–2022 годов» ҳәа хыс иаман. Апрофессор Ружников изку аконференциа еиҿыркааит Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет иатәу ателехәаԥшреи арадиодырраҭареи ркафедра. Ашәҟәыҩҩы, ажурналист, Пушкин ирҿиара аҭҵааҩы Иури Инге изкыз «Оружием слова» аконкурс мҩаԥысит Санкт-Петербург. Аконкурс алахәылацәа ирҭакԥхықәран Инге ирҿиареи ииубилеитә рыцхәқәеи апоет идҳәалоу агәаларшәагатә ҭыԥқәеи ртематика аарԥшра. «Мысль, завёрстанная в слово» ҳәа хыс измаз аусумҭа лышьҭит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ахԥатәи акурс астудент Нана Гамгиаԥҳа. Ажиури рыӡбамҭала ари аконкурс аҿы Нана Гамгиаԥҳа лусумҭа актәи аҭыԥ анаршьит. Згәы былуа ауааԥсыра аныҟала, ҳа ҳҭнықалақь шәҭуеит. Уажәазы урҭ рацәамзаргьы, дара ыҟоуп, зынхарҭатә ҭыԥқәа шәҭыла изырԥшӡо. Аҟәа агәаны игылоуп Константин Ҭыжәба иҩны. Уи аҩны ибзианы ирдыруеит атуристцәагьы. Рашәарамза 7 рзы ара имҩаԥысит ашәҭқәа рцәыргақәҵа. Аиҿкаараҿы ацхыраара ҟанаҵеит ахәаахәҭра аглыхратә палата. Ҳкорреспондентцәа алахәын ацәыргақәҵа. Иара убасгьы ирыҿцәажәеит ҳа ҳҭнықалақь ахаҿрарԥшӡара знапы алаку егьырҭ ауааԥсырагьы. Шәахәаԥш Чазина Ҳанагәыԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Зыфҩы лаҳа-лаҳауа, ибыбышӡа ишәҭуа, икьаҿу, иҳараку, еснагь ииаҵәоу, мамзаргьы еиуеиԥшым аԥшшәқәа рыла убла хызкуа, ажәакала, араҟа хыԥхьаӡара рацәала аҵиаақәа ирызҳауеит. Ашәҭқәа рцәыргақәҵа аҽны аҩны аԥшәма Константин Ҭыжәба асасцәа идикылоит. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа ԥшьынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи, уи хықәкы хадас иамоуп аҿырԥштәы дырбара. Аҩны иаакәыршаны аҵиаақәа ирызҳауеит, актәи, аҩбатәи аихагылақәа шәҭыла иҭалаҳауп. Абарҭ зегьы гәыкала уазнеины ианаамҭоу урхылаԥшлар ауп ҳәа азгәеиҭоит аԥшәма. Марра имҩаду аҿы игылоу Константин Ҭыжәба иҩны аҳҭнықалақь аҿы азҿлымҳара змоу аҭыԥқәа ируакуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рзеиԥш ԥсшьара ҳәа иаауа рзгьы, ацәыргақәҵа иаҭаауаз зегьы ҳамҭас ирырҭон ашәҭ еиҭаҳатәқәа. Иазгәоумҭар залшом ҳаҳҭнықалақь аҟны ауааԥсыра рыбжьара ишырацәоу зхатәы мчқәа рыла еиуеиԥшым аҵиаақәа зааӡо. Убарҭ дыруаӡәкуп Светлана Думааԥҳагьы. Лара абар акыр шықәсқәа ҵуеит ашәҭқәа рааӡара лнапы алакуижьҭеи. Дхәыҷы аахыс ари аус хкы лгәы азцон. Иахьа дахьынхо аҩнеихагыла азааигәара иҟоу адгьыл ҵакыраҿы хкыла еиуеиԥшым аҵиаақәа иҭалҳаит. Урҭ зегьы есыҽны дырхылаԥшуеит. Сара Ҭхьына сынхон, уагьы ашәҭқәа бзиа избон, сахәыҷызаара аахыс ашәҭқәа бзиа избоит, аус рыдулара. Аԥхьа сынхон Калинина, уагьы ашәҭқәа ҳаман, уагьы аус рыдызулан. Нас Фрунзегьы ҳанхон, нас абра обком партиа аҟынгьы сынхон, убрагьы ашәҭқәа бзиа избоит, ашәҭқәа рааӡара. Светлана лцәажәараҿы иазгәалҭеит, ари аҩнеихагылаҿы инхо лгәылацәеи лареи рымчала иахьа еиҿкааны ишрымоу аԥшӡара ишацхраауа, уи ишеиҷаҳауа. Уимоу, ашәҭқәа реиҭаҳараҿы, урҭ рхылаԥшраҿы рлагала ҟарҵоит ахәыҷқәагьы. Иахьазы араҟа иҟоуп еснагь ииаҵәоу реиԥш аамҭалатәи ашәҭқәагьы. Дара зегьы убла хырымкыр залшом. Аиҭаҳатәқәа измоу исыцхраауеит, исырҭоит, ара аромашкақәа рацәаны, абарҭ аҩаџьқәагьы иҟасҵоит, арозақәа роуп иаҳарак исҭаху, аха арозақәа абрахьгьы исымоуп, аха иҳамоуп, аха зны-зынла иҵыхны иныргогьы ыҟоуп. Абри агәил сара иҿыхны абра сынхоит, хыхь иназымгаӡеит. Абри ахәыҷгьы иаалгеит ландуи лабдуи рҟынтәи, Гәлиа реиԥш инхоит, абан ашәҭқәа гылоуп, абна еиҭасит, лара лыхьӡала ирызҳауеит. Аҵиаақәа аус рыдулара аџьабаа рацәа аҭахуп, ахәыҷ иеиԥш еснагь ирхылаԥштәуп, уи ус шакәугьы, ари аус хкы санаҿу саҟара сыцлоит, сгәы еизҳауеит ҳәа лҳәоит Светлана. Досу излаилшо ала икәша-мыкәша ирԥшӡалар, ақалақь ахаҿрагьы аҽаԥсахуеит ҳәа азгәалҭоит лара. Абыржәы исарҳәаргьы, абра бцаны аберег аҿы ирыцқьа ишәы рҳәар, исшәуеит, са сыԥхашьаӡом, ауаа анаауо, атәымуаа анаауо, аԥсшьаҩцәа анаауо иԥшӡаны ҳарбар ибзиами. Сара схы сеигӡаӡом, иахьгьы, уахгьы-ҽынгьы аус зур ҟало. Уи азыҳәан срыҳәоит зегьы иԥшӡаны, рааигәа-сигәа ирылшо ала иҟарҵарц. Аҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡаразы Аҟәа ақалақь Ахадара анхарҭа-коммуналтә нхамҩа аусзуҩцәа ашықәс зегьы аҩныҵҟа мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥыргоит. Аҵиаақәа реиҭаҳара аамҭа анааилак, аекологцәеи дареи еилацәажәаны ирыӡбоит иарбан ҵлоу мамзаргьы шәҭу еиҭарҳауа. Нас еиҭаҳақәаз рацәоуп, ижәдыруеит, ақалақь абыржә ааигәа иаҟаз аӡхыҵра, ааха ӷәӷәа иоуз, убырҭ аҵлақәа ирацәаны иканажьқәаз рыҵлақәа рҭыԥаны аҵла ҿыцқәа еиҭаҳҳауеит, иҟатәоу аҵлақәа еиҭаҳҳауеит. Имҩаԥырго аусурақәа ирласшәаны акырџьара ақалақь аҩныҵҟа ԥшшәылеи хкылеи еиуеиԥшым ашәҭқәа еиҭаҳауп. Убас акультуратә платформа Гәымаа инаркны ақалақь Ахадара аҟынӡа наҟ-ааҟ шәшьапык агортензиақәа еиҭарҳаит. Абыржәы ааигәа иахдыркәшеит аремонт усурақәа амҩаду Абазинская. Уи нахыс, нас, аусурақәа анымҩаԥыргаз ашьҭахь, ушьҭа аҵлақәа реиҭаҳара ҳалагеит. Уи аҵла иарбан хкыла еиҭаҳау, уигьы даара ҳазхәыцуан. Аамҭа аныбжьалалак, нас абыржә ҳара ҳзықәшәаз убри аҩыза аҭагылазаашьа иаҳақәымшәарц азы, иалаҳхит амагнолиа ҳәа изышьҭоу аҵлақәа, убырҭ 50 иреиҳаны ашьапқәа еиҭаҳҳаит. Иааиуа ҳаԥхьа аиҭаҳаратә аамҭа азыҳәаны еиҭах иалеиҭаҳҳауеит. Исымҳәар залшом, ақалақь ариаҵәара азыҳәаны иҳацхраауеит, даара иҳацхраауеит, акциақәа мҩаԥыргоит. Абыржәы ааигәа амҳаџьырцәа ргәалашәара амш аҽны имҩаԥган акциа, еиҭарҳаит амҳаџьырцәа ирызку абаҟа ааигәара еиҭаҳан аҵлақәа, фыҵлак, сосна пиния ҳәа изышьҭоу. Убыс иаҳа-иаҳа убарҭ акциақәа рацәахар, ҳаԥсабарагьы иаҳа ибеиахоит. Ақалақь арыцқьареи уи иахьаҵанакуа аилыргареи акоммуналтә маҵзура есыҽнытәи аусурахь иаҵанакуеит, аха дара зегьы рымч ақәхом. Абраҟа ацхыраара ҟарҵароуп ақалақь аԥшӡара згәы иҵхо ауааԥсыра. Абас аидгылара аҳҭнықалақь ахаҿра ианыԥшит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Роберт Ламиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, рашәарамза 9 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леира алшоит. Уахынла 15-20, ҽынла 21-26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын азы аҟәандара 19 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳанаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.